Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 2 tarík Epril 2026, bicíbbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormá Arkanot ar duniya bórot soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar Military Council hókumote aijja elan goijjé de, aiyédde hailla 3 tarík Epril biínna Bormar thaim 10 baze Bormar razar elan óibo. Motolob, ehónor parliamentor spikaror elan mutabek sodor edde naibe sodor tin zonor ziín namoré diyé, héttu ze bút bec fa íba sodor bonibó. Ar bút hom fa de híba naibe sodor bonibó, yárbaade naibe sodoror sodor arekzon bonibó. Mutamuti tin zonor lis razar bútolla bóliyaré aiyédde hailla Bormar parliamentottú faisala óibo. Zendila 2021or mazé Bormare ana kuk gorí baade lótiyaré military council hókumote kobza gorí 4 bosór foijjonto solaiyé. Héçe bútore beggúnottú aró famous mochúr asé de military general Min Aung Hlaing. Ehón foijjonto tamam hóbor ar fura policy mutabek Min Aung Hlaing raza bonibó de híanoré agottú lóti Bormar policy ar dec duniyar media, international mediar mazé lekédde asé. Ehónor boyan mutabek Bormar parliamentor óullódde aththálódde dinúa military council hókumotor átor mazé control kobza hé mutabek ói zadde. Ehón foijjonto Bormar military general boinné de 60 bosóijja Aye Win U, ziba military commander accíl, yárbaade zeéñtte Bormare ana kuk goijjé 2021ot hééñtte furafuri tar zimmadari accíl. Ehón military general híte héndilla ódode deputy military general Ko Ko U hoóde híte, íte uggúa nevir ódode commander ar nevir general accíl, ziba ehón foijjonto nevir militaryr edde óuror Hawaii militaryr general hísafe asé. Héndilla ódode Union Parliamentor speaker ar Koumi Parliamentor speaker ziba General Aung Lin asé, íte asé, yárbaade USDP partyr chairman ó. Ehón foijjonto Bormar parliamentor ar Bormar military council hókumotor hóbor yián. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé de zalem Nazi Mog bagiye lagatar Bústengor elakar mazé Rohingyar teacher, mastor ókkol, alem ókkol iínoré gireftar gorér, fúañti fúañti Rohingyar maiyafuain ókkoloreyó. Yíanolla bóliyaré Rohingyar maiyafuain ókkol foran basai dáibolla bóliyaré kucíc gorér. Goto 29 tarík Maricor mazé Bústengor elaka Tintong Nasafara hoódde yíanor mazé raitor thaimot e zalem Nazi Mog bagir dhai uggúa farar mazé goliyaré uggúa Rohingyar mastororé gireftar goijjé. Gireftar goijjé de mastor íbar nam óiye de Momong Sue arof Asadullah, 34 bosór umor. Híbaré híbar góttu hédin raitta e Nazi Mog bagiye gireftar goijjé, ar ehón foijjonto hoçé raikké, keén gorér yián farar maincé hoói nofaré, egana gucthí ar family member ókkolé. MDN or report mutabek, ehón elakat farat asé de manúic ókkol becá-becí dhoorot hóufor mazé asé. Fúañti Rohingyar maiyafuain ókkoloreyó Mog bagiye zobordosti dóri nizai, Mog bagi golat de híanolla bóliyaré maiyafuain, zerfuain ar bóinain iín loiyareyó becá-becí perecan de yiáno MDN or report zana giyé. Ar ehón foijjonto zobordosti Mog bagiye óiya noiya bazaiyaré zulúm gorédde ar Mog bagit goladde iínor dhoore kessú manúic ókkol Bústengottú ehóno oinno mikká zaibolla bóliyaré kucíc gorér ar zargói diyó asé. Ziín e zalem Nazi Mog bagir monsubar mazé Rohingya ókkolóttu thiañ foicá loiyaré dóñk di héndilla gorédde asé. Ar zetará gorib guroba thiañ foicá di nofarér, hítara foran basai oinno mikká zargói de yiáno hóborot leikké de ettú zana giyé. Arókkan zoruri hóbor, Teknafor nafor doijjattú dóijjil de Bangladecór 14 zon zailla ókkolóre aijja Mog bagiye eri diyé. Mog bagir midiya report mutabek, é zailla ókkol híinoré Arkanor Bormar fanir mazé mas sádde thaimor mazé gair kanuni mas sádde híanolla gireftar goijjíl de. Bangladecór Coast Guardor boyan mutabek, 14 zon Bangladeci zailla híinoré eri diyé de hían Coast Guardor commandereyó Bangladecór midiya ókkolóre hoiyé de yiáno Mog bagir midiyat leikké de asé. Héndilla Aró endilla 17 zon manúic ziín Arkanor fanír mazé mas saádde Bangladecór manúic, ítarareyó Mog bagi ziín border guard asé, hítara gireftar goijjé. Ehón foijjonto tará Mog bagiye zailla ókkolore gireftar gorát asé. Motolob Bangladecór manúic Bormar fanít, Bormar húdudor bútore goliyaré mas saádde ítararé lagatar gireftar gorér, ar gireftar gorédde híinoré toslim gorái, arekbar nogoríbo de yíanoré zamanot loiyaré Bangladecór Coast Guard BGB re háwala gorí der buliyó Mog bagir midiyat leikké dé ettú zana giyé. Ar yar ageyó 16 tarík Februarir mazé takriban 73 zon foijjonto Bangladeci zailla ókkol ziín Mog bagiye gireftar goijjíl, hítarareyó Bangladecór Coast Guard BGB re gosái diyé, rehá gorí diyé hén hoiyó leikké dé asé. Motolob Bangladecór hókumot ehón Mog bagir muúntu hás gorí nafor doijja ar bordaror mazé honó pawar nái, zendilla Mog bagiye goré, héndilla ódede Bangladeci Coast Guard BGB gormenottúyó híanoré toslim goríyaré, héndilla goríyaré zaa foré. Arekkán zoruri hóbor, Japanor hókumote Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé Rohingya ókkolor emdatolla buliyaré 2026or mazé arekbar 5.17 miliyon foijjonto Ameriki dholar imdad modot goijjé, ziín Rohingya ókkolor zoruriyat fura óibolla. Híanor elan Bangladecót asé dé Japanor embasadoror torfóttu boyan goijjé. Ar ehón foijjonto NGO, INGO ókkol asé, zetará Japanor matahate Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé zimmadari ada gorér. Héçe bútore gura fuaindólla, maiya fuaindólla, ar zetodhilla plan ókkol asé, Japanor NGOr planor bútore híin beggúlunore modot gorí zaibolla buli, ar ziín kemor atarafor mazé Bangladecór grami pablik ókkol asé, hítarallayó modot híinor hissá asé dé híano Japanor boyan mutabek zana giyé. Ar ehón foijjonto Japanor hókumot Bangladecór gormenor fúañti ar Bangladecór pablikor fúañti Rohingyar mamalar uore ar hítararó zoruriyator uore furafuri sáñt asé dé yíano tarár boyanottú zana giyé. Arekkán zoruri hóbor, gota hailla Tondue Nakapalir mazé militari kaunsil hókumote bumbari goijjé dé íinor boyanoré aijja Mog bagir midiyar torfóttu ar Mog bagir torfóttu elan goijjé. Militari kaunsil hókumotor noiya commander in chief or elan mutabek gota hailla Mog bagir kobza asé dé thon Tonduer mazé hámla goijjé dé hían Mog bagiye niyalaiyé dé boyanot leikké dé asé. Ar militari kaunsile hámla goijjé dé héçe duwá gura fuain loi uggúa handan sair zon asé dé héndilla Mog ókkol hálak óiye dé yíanoreyó boyanor mazé leikké dé asé. Ar 1 tarík Epril binna 10 baze dé tunor mazé Tondue Nakapalir mazé militari kaunsil hókumote uottú háwayi jaáñs loi hámla óiti ar nisottú militari nebi loi zomini hámla óiti lagatar goijjé dé din militarir nuwa jeneralor elan loiyaré 30 tarík Maric ar 1 tarík Eprilor mazé e mamala yián goijjé dé hén hoi Mog bagir torfóttu militari kaunsil hókumotore foóila Arkanor Mog ókkolor uore ya Mog bagir pablikor uore kotol am goijjé dé hén hoiyó Mog bagir boyanot leikké dé ettú zana giyé. Yar baade baár decór hóbor, ehón duniya bóror bodda larái, Amerika, Iran, Israilor mazé takriban lagatar larái ehón foijjonto jari asé. Héçe bútore Amerikar raza Donald Trumpe lagatar monmani, misá hotá, zútha boyan ókkol diyat asé. Ehón foijjonto ekkán boyanor uore 1 minit foijjonto thifi no táke dé héndilla international media report mutabek. Amerikar raza Donald Trumpor boyanor honó ehemiyot nái, ar Iranor torfóttu ehón foijjonto foóila fañssán corot accíl, héçe bútore ekkán corot ehón mozbut gorí dóri roiyé, yían óilde Amerikaye honó ottór mazé Iranor uore hámla nogoríbo dé híanor geranti zuban no fa foijjonto Amerikar raza Donald Trumpor honó hotár yekin biccác nogoríbo dé híanoré mozbut gorí dóri roiyé. Yar baade Amerikar raza Donald Trumpor raitor boyanor mazé dawa goijjé dé mutabek Amerikar fóuj ókkol ehón Iranor zomini laráir mazé kafi kamiyab óiye, ar zeddúr foijjonto tarár átor mazé kobza óiye, iínor bodda fotá hásil óiye buli hoiyaré boyanot hoiyé dé asé. Ar dhákottú honó ottór mazé Amerika Israile Iran loiyaré dhil nogoríbo, ar muúntu 2 háfta 3 háftar bútore Iranor uore bicí bári hámla goríbou hén hoói Donald Trumpor boyanot leikké dé yían international media report. Ar Iranor torfóttu aró boyan diyé dé, ehón foijjonto ziyán Hormuz Strait doriya asé, yíanoré honó duniyai beggúlun miliyaré saádde óile honó tomade kúli nofaríbou, héndilla torika loiyaré Irane mozbut gorí dóri roiyé. Ar Irane zetún saá hétunor mazé Hormuz Strait doriya yíanoré kúli dibou dé. Ar Donald Trumpor boyan mutabek Iranor lorair mazé ziyán muckil wokto asé híyan guzori giyé goi. Ehón baki ziyán wokto asé híyan bicí asanir wokto, bicí hom thaimor mazé Iran lorair mazé hári zaibou goi hén hoiyó Donald Trumpor boyan. Ar edda hottú Amerikar yar agor Biden hókumotor Vice President Kamala Harrisor torfóttu ehón boyan diyé dé, Amerikar raza Donald Trumpe Amerikar decóitta ókkolóre ondilla lorair mazé golai diyé ze lorai Amerikar awam ókkole nosar, ar Amerikar fóuj ókkolóre zindigi tobá ar borbador torof foóñsai diyé. Ar ehón foijjonto Trump húde nize baze e lorai ibá zitte hén hoiyaré nizor torfóttu banoti manmani boyan gorédde híyanor tonkidor mazé Kamala Harrise diyé dé boyan mutabek international media report zana giyé. Ar Amerikar raza Donald Trumpe takriban hoyek dinor bútore 12 mottó foijjonto Iran loi lorai bondir hotá hoiyé dé asé, mogor 1 minit foijjonto hoóde hotá híyanor uore thifi notáke dé. Yíanolla bóliyaré Amerikar raza Donald Trumpor honó hásiyot nái dé yían goto hailla lótiyaré international media report. Ar Iranor foreign ministeror torfóttu Iran honó ottór mazé Amerikar publicolla hótora noó, musibot noó, yían Iranor sódoror torfóttu Amerikar awamolla bóliyaré céçi leikké dé yíano international media report. Iranor torfóttu aró clear goijjé dé, honó ottór mazé Irane Amerikar loiyaré lorai bon goríbar muahedar hotá noó hoóde híyan guarantir sáte Iranor foreign ministeror torfóttu duniyair muúntu elan goijjé. Fúañti Amerikar White Houseor hotá hoiyár torfóttu Irane Amerikar honó hotárore ehemiyot nodedde híyano duniyair muúntu elan goijjé. Ar ehón foijjonto lorai no ruke, lagatar Middle Eastor mazé hámla óat asé, zeçé Amerikar fóuj ókkol becá-becí mara zadde yían Iranor midiyar dawa. Fúnoiya buzíya bái boinain beggúnore, assalamu alaikum.